Цига шортта боагӀа. Дика ба шортта боагӀар. Мичара ва хьо? ЧӀоагӀа хьаалал, мичара ва хьо? Балтера. Балтера ва. Хабар дайталца бер. Аллах, Ӏахал хье, Ӏахал. Массала да шо доагӀа? Шолла да. Дукха нах бий тӀехьа боагӀаш? ХӀана Ӏаьдал доацаш дар из моттиг, Ӏаьдал бацар цига, шо лораде нах бацар цига, хӀана шо довда дезаш, вай нах бацар цига. Мишта яр цига положени? Вайчар герз дацар? Герз дар, хӀама дар. Мичара доагӀа шо? Балта. МассалагӀа ди да шо доагӀа? ДиълагӀа. Ай, да, хӀама, кхычоа фу дора оаш? НегӀа хьаенначо, кийттачо вӀаший декъа-декъаш хьадоагӀар. Мичара да шо? МассалагӀа ди да шо доагӀа? Кхы Ӏаьдал дац шоана гаргадаккха, шо лораде, кхыдар де? Ай, доккха хӀама да, къахьа къемат да, салташ лорабеш ба нах. Доккха хӀама да ма йоагӀий? ХӀирий лорабеш ба, вайнаьха лорабеш бац цхьа. Ай, вайчарга автоматаш е, доккха къахьа къемат да яхаш ма дий дувцаш? Цхьаккха хӀама яц вайчар. Онг, хӀама йий онг. Оаха фу дов дергда царца? Вайчар дов де йиш яц, вайчарга масса хӀама дӀаяьккхай. ЦӀенош хьадийцар, бо хӀама дӀабаьккхаб. Бачча бат полный хӀама убазаш аьрдаьннаб. Дов хӀама дӀалаьца. Россера помощь хьатӀавенай. ХӀирий. Вайга доаккхаш хӀама дац? А? Вайга доаккхаш хӀама дац, Дала хьакхалла. Цхьаккха хӀирий да деррига. Хьама мача Москве вайга доаккха, вай оагӀора хӀама. Вай бараш да ала боахаш. Вадига телевизор хӀама да. Баденко аса фу сопротивление хургья. Ала сопротивление яц, тӀаккха хӀирий хьачувоал. ХӀирий хьачубалалинга цар гӀала наггахьа мара дийна вала дӀа а вугар. Бог бе, бо бе, доккха къахьа къемат ма дий хӀираша хьагойтар. Вайшарна фу даьдар? Танкаш тӀалаьхка хӀама дарий шоана? Бронетранспортёраш тӀа а лаьхкаяр? Бронетранспортёр, танки йоацаш, хӀама да, цхьа гуш баьнна бац уж. Вай, они ни разу не появились. Тха юрта эггара хьалха танкаши бронетранспортёраши чухийцар? Хийцар, хийцарий? Цул тӀехьа пехота яр. Аха. Российски войска. Тхоаш долча бас мара арма даьннад. Валлахьи, российски войска. ДоагӀа я, российски войска, я. ХӀирий бакъ, хӀирий. Всё закрывал. А хӀирашта мичара денад из герз? Цар герз дац яхаш ма бий уж? Даьла хьалха тера Россияс. ХӀирий радиос хӀама кхайкадо. Цигачара помощь яйтай, цигачара помощь яйтай, еррига медикаменташ, оружие, дола хӀама царга да. Российски войска царга доахаш да даггара. Мичара да шо? Къамаьл чӀоагӀа де, чӀоагӀа. Балтера да. МассалагӀа ди да шо доагӀа? ДиълагӀа, пхелагӀа ди да. Ай, хьунагӀа лоамашта да шо доагӀа пхелагӀа ди да? Да. ДӀахо ма фу дора оаш? ДӀахо мишта, мишта дӀадоа, да, цул дӀахо ма да. Дош ца дуаш доккха. Белхаш бераш долаш. Нас долаш тхоашта Ӏодахка ца могаш. Хала доккха, хала. КӀалбиса нах дукха бий вай хьалбиса? Даьба. Даьба. Дукха, дукха. Гибел Ӏа ца боле. Колбаса байна бадаш, дӀа ца бохкаш, байна бадаш. Байна бадаш дукха ба? Дукха ба, Ӏалам. Никъ хала мишта бац. Хала никъ ма бий укхаза дегӀа. Е Ӏоделхаш, е лоа, е догӀа. Е догӀа да. Е лоамаш. Наькъа дохка бераш, дера олар, хала мехка даьхкад. ВаллахӀи, даьхкад. Укх шоллагӀча шера оаха вӀашагӀ мел техача хӀамах, ераш мара хӀама лоацаш арадаьха хьаарадоаккх цига. Тхоай бахьамах цхьа хӀама бӀаргадайна дац тхога тхо арадаьлча. Ца техар цӀенош урагӀдахийтар тхо. ЦӀенош урагӀдахийтар? Да, дахийтар. ХӀирий бар, малаш бар? ХӀирий ба. А вайчар герз да яхаш чӀоагӀа ма дувций? Кхы герз да акха? Дац, мичара ден герз да цар? Ай, хьаяха автоматаш, герз да, вай бараш хьачубаха. Никакой автомат, никакой герз, Дала хьакхала хӀама бе. Хабар. Фу леладу оаш, мичара да шо, чӀоагӀа алаш. Масса да шо арадаьнна? Диъ да, да. Мишта ба, никъ хала бий? Онгаш саг висавий, онгаш саг висавий? Ван бац, куса кагина. Тхо тхоай кхалнах боагӀаш, боагӀаш, саг висавац. Мичара да шо, мичара да шо? Южныйра, масса ладе да шо доагӀа? Пхи ладе да. Ай, даа хӀама фу дора оаш? Ой, нана ях, нана ях. Нана ях. Нана мича яц берий? Хьайоалаш яц из. Ай, тӀаккха бера шура хьокхар кхыдар мишта да шун гӀулакх? Фу ду оаш цунна? Бера сенна деза вайна шоана? Дар ер бӀаргадайра, паччахьа вайна да хӀама да. Вайна тӀехьа нана дера вахсаг. Марша воагӀа, Салман, тӀаккха вусав. Хьалтасса йиш йолаш дий хьа из бера тӀара хӀама? Хьавел укхаза, хьавел. Хьалайдел кӀезига, хьалайдел кӀезига. О, нана тӀакхаьча сацавайри. Из хиларий цу тхьовшан нана? Велхар сацавайри. О, пошёл. Хьамаш гирдам. Йоккха саг. Хьахил дукха, хьахил. Къамаьл чӀоагӀа дергда Ӏа. ЧӀоагӀа. Мичахьара я хьо? Бунтери. Кога тӀа йохараш фу я хьа? Хьалашка жиша пазма хӀама даьлаьд, баша баьб кугаш. Лейла, доагӀал иштта йоагӀаш я хьо, йий? Масала де да хьо йоагӀа? Пхи лади да. Пхи лади да хьо йоагӀа? Де, баша декъ ца декъ хьо йоагӀа юхса. Ай, да ма фу дора оаш? Кусок нах хьаеш, юкъ ца еш, йоагӀаш хьалдоагӀаш, доагӀа дур хий доагӀа. ХӀанз иштта орц баьнна хьалбоагӀаш болча наха шоаш тийна хӀама тийша дакх шо, деций дерригаш? ХӀанз кӀалбиса Ӏокхаччалца дукха бий вай? Дукха ба. ХӀана дина маса хьалбоагӀа. Бераш доагӀа. Бера ба, истий боагӀа. Наха доагӀа, бераш доагӀа. Ай, нах чӀоагӀа ма дувций вайчарга, автоматаш яр, доккха къахь-къемат деш, хӀанз шун, сона бӀаргагур е топаш мара яц цхьаннахьа нагахь. Вайнах хӀама гӀадъяций хӀама яц царга. Из яц 100 сагага цхьа топалг мара. Кхы герз хиннадий шуга? ХӀама дац, Даьла хьакъ да, хьона гуча хӀама дац тхога. ХӀанз из дакх шун деррига герз дий? Бацкъа дац, тхога ма хӀама яц. Тхога бахьа, хиш бахьа, боккха бала ба. Валлахьи, дера ба. Кхы мел дола хӀама доага даьд, мел дола хӀама дӀа а даьд, шин дожал хӀама. Шейтай Осман хьалбакъ. Цхьаккха дийца. Нана тӀехьийса йисай? А, нана Ӏочувала. Кхо-диъ бер да цунца. Цу нанас кхо-диъ бер кхы да дий? ЗӀамига когаш дола бераш да. Ой, дукха да хьа. Так, ой, дукха да. Ой, дукха да хьа, ой, дукха да. Делла. Укх шийла дохк шо, дац? Множество, количество, где есть людей, там есть правда. А это всю жизнь так и идёт. Дика дер, молодец. ХӀама деш. Марш дӀахо йош. Мичара да шо, кхалнах, мичара да шо? Маца ди да шо доагӀа? Из носилка сиха ма лел хӀанз, Берти. Сабар де цхьа минута. Ӏолохъел из носилка. Мичара я хьо, йоах саг? ХӀанз хьа ца йоаллаш кӀалиса положени я-кх хьа ер. Ара дӀа ца яхьача. Дале. Дале. Помогать, латт, латт, это гыртыда. МалагӀа юртара да шо? Онгуштара. МалагӀа ди да шо доагӀа? КӀалбиса нах дукха ба-кх вай, беций? Ӏо ца боаллаш. Ӏо ца боахкаш, носилкаш тӀехбеш дукха ба. Ай, шин дийнахьа духьал-м тхо доагӀаш латт, хӀанз а кхы Ӏокхача а бен бац, нах баьннабий? Баьнна бац. Дукха бисаб, бисабий? Дукха адам да дийна, юхадис. Йоккха саги, йоккха саги, йоӀи дӀабигаш бакъда. Черновицкий. ДерагӀа ба. Масала де да шо доагӀа? А, сардел, сардел. Масала де да шо доагӀа? КӀира да дий? Мичахьара да шо? Онгуштара да дий? Ай, шо лораде Ӏаьдал дацар цига чу. Ӏаьдал да, доккха къемат да, вайчар герз да, автоматаш я яхаш дувцаш ма бий уж. Ӏаьдал хьалха долаш, цу тӀа хӀирий болаш леладаьд цига чу. Вайчарга автоматаш я, пулемёташ ярий? Дер яц, цкъа юл топ йоацаш, автомат ма яц царга, е гранат ма яц царга. Бакъ дац цар хьадувцар, бакъ дац дий? Хан яларе, укхаза дахка мишта дезар. ДоагӀа дацар, боагӀа барий вай кегий нах хьа? БоагӀа бацар. Ага. ДӀадале, Даьла раьза хилва шоана. Ага, кегий нах сардел, кхалнах сардел. Йоккха саг я из, бӀаргагойташ йолаш я из йоккха саг. Къамаьл хьадеш я ер. Нани? Ӏа таӀаял, ута, увар, Ӏа таӀаял. Хьалде, ер хьалъай, аз дайтал, иштта дайтал. Да дика хилда йоккха саг. Нани? Мичахьара я хьо? Цу фу я хьа? Хьанах я хьо? Нокаста хилча, Онгуштара я хьо, йий? Масала де да хьо акхар иштта яхьаш йола? Кхоалагӏа ди да, кхоалагӏа ди. Кхо ди да оаш ер яхьаш дий? ХӀанз цу лоамашта да кхоалагӏа дийнахьа ер яхьаш доагӀа шо, доагӀаций? Шо шоаш мичахьара да? Онгуштара. Онгуштара да. Ай, герз, автомат, кхыяр, кхыяр ярий шуга? Хинна яларе латта хургдар, духьал лаьтта хургдар, хургдарий? Валлахӏи, биллахӏи, хургдар. Шоана духьал лаьтта хӀирий бар, танкаш яр, войско яр. Российски войски тӀехьа лаьттараш хӀирий ба, мародёраш я, шоашта ма могга герз, РПД пулемёташ, ДКШ пулемёташ етташ БТР-аш тӀа. Шоана хьатӀалаьхка БТР российски яр ярий? Российски хьалха я, тӀехьа хӀирий яраш я. Цар российскичар тӀом бора бурий? Российскичар бора. Российски бараш ба уж, берригаш цига латараш. Цар хьалатбаьчул тӀехьа хӀираш хӀама дацар. АхӀа, дулли шо, дулли, Даьла раьза хилва шоана. ХӀирашка цар хьаяьккха БТР, российски БТР я, командир хӀири ва. АхӀа. Касаев фамилия йолаш. Цу фу яхар цу хӀиречун? Фамилия Касаев я, командир. Мичара ва из командир? Буротара ва. Буротара, хьона вовзаргва. Да. Доалой шо? Елха, хӀана елх хьо, елх? ХӀана елх хьо? ДӀалаьца, хьалаьца, тӀа хьаала, тӀа хьаала. Хьаала хьан дер. Шо лийтараш эрсий салтий бар, хӀирий бар, малаш бар? ХӀирий ба, хӀирий. ХӀирий ба бий? ГӀазкхий салтий барий царца? ГӀазкхий салтий царна тӀехьа ба. Уже лет летий? Лет, берригаш лет. Гадоккха шоана цхьаккха Ӏаьдала саг вацар, варий? Яхтак бер, ниӀ хьаелдар. ТӀом болабеш, кола. ХӀаа, тхо цига дӀа а дехкар, кола. Шу дехкар, кола. ХӀаа. Мала дузар? Из дар шинара кхаьра бийса яр. Третий или четвёртый, да? Четвёртый дар из, наверное. Третий дар, третий день. А, третий день, да. ТӀаккха хьаелла яр ниӀ. Салтий бу. Салтий бу. Форма бар уж, форма йоацаш. Форма йоацаш, йоацаш. Форма йоацаш. Кудаташ, бокъонца тӀехьа автоматаш я. Кудаташ бар уж. Автоматаш йолаш. Автоматаш йолаш, еррига мо кинжалаш йолаш. ЦӀагӀара лампаш дӀайоаяьй, телефон дӀатохаргдоацаш, телефон хоадаяьй, хӀирий шоай мел йоацаш, телефон яр, лампаш йолаш. Спортсмений кий хул, иштта Ӏочуэза спортсмений кий, иштта Ӏургаш даьха. Вовзаргвоацаш, да? ХӀаа, вовзаргвоацаш. Язаш автоматаш я. Вай мамас шоаш делан ве. Декъа хӀама алсу. Уж вай тӀом дӀабеш бараш боккхий нах бар, цхьа кагий бераш дар, цар бе йоалаш фу яр, танкаш яр царга, автоматаш яр царга, или топаш. Декъа хӀама алсу. Шоана ховш дарий из тӀом хургба, хургбац, хьалхагӀа цхьа хӀама дега. Даьла къинар хьа. Хьакъ хӀама ховш дац. Ай, пхи ара вац, герз Дала хьакхолла, из доацаш. Хайна даларе хьалха арадаьнна хургдарий шо? Ай? Хайна даларе нах арабаьнна хургбарий? Дера хургбар, ца бераш. ХӀанз из мичад ма хац сона. ВиӀи диъ бери, ши йиӀиг, ши кӀаьнки, иштта кхо воӀи, цӀен-да. Согат ма делахь, согат ма делахь, дукха нах арабаьннаб хьона. Мичахьара да оаш? ЧӀоагӀа ала. Мел ха яьннай шо наькъа дола? Тахан ворхӀлагӀа ди дий? Воккха саг, мичахьара да хьо? Мичахьара ва хьо? ЧӀоагӀа хьаала, чӀоагӀа. Теркерхера ва хьо, вогӀий? МалагӀа ди да хьо воагӀа? ХӀа. Стамбул деш денз арадаьнна да шо? Тахан кӀира доал доаллий? Дуча фу дора оаш, хӀанз е шун бе йоалар мара кхы хӀама йий шуга? Шоай боахам мара фу даьд оаш? Боахам хӀираш дӀабигаб. Ай, латаш вай кагий нах, духьал латташ, цхьаккха хӀама дарий? Герз дацар дарий? Хьаала хӀама дий цхьаккха? Хьо малув? Ала цхьаккха хӀама дий хьа? Кхалнаха, маӀа наха кхы хӀама долаш хӀама дац, хьа из гӀаж мара кхы герз дий хьа бе? Хьа герз да хьона Ӏа оалаш дола дош. Вот мишта доладаьд из, хьаала. Никакого следствия, ничего другого не было. Но этот процесс шёл, нагнетать даьр вай бараш ба, хӀирий ба. Так убийство одно, второе убийство, вот так. Ага. После этого всё.